Alhamdulillah, syukrulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma ij'al baldatana Aceh baldatan thayyibatan sakinatan ma'murah. Wa sallimha min aydil fujjari wal mufsidin. Wa sallimha minadh dhalimin. Wa sallimha minal munafiqin. Wa sallimha minal wahabiyyin. Wa sallimha minasy syi'in. Wa sallimha min ghairihima min ahlil bid'ati wad dhalalati wasy syaqawah. Hamba Allah, sidang jamaah nyang ka berhadir bak teumpat nyoe, deungon idhin Allah, bak uroe nyoe geutanyoe berkumpul di teumpat nyang mulia nyoe, teumpat geuseumiyueb sidroe ulama besar Aceh, yaitu Teungku Syiah Kuala, nyang ka neupeutheun Ahlussunnah wal Jamaah, sehingga dengan perjuangan beliau hingga sampoe uroe nyoe Ahlussunnah mantong na bersinar di nanggroe Aceh nyoe. Namun akhé-akhé nyoe, óh lheueh tsunami terjadi di Aceh, le that akidah-akidah nyang hanyot, barang-barang impor nyang trok keunoe Aceh. Geutanyoe hana jeuet tapeubiyeu ata nyoe. Geutanyoe bansa Aceh nyoe bék jeuet keu bansa geureuôh. Keubah ata droe, cok ata gob. Agama nyang neukeubah lé ulama-ulama awai, 100% beutôi. Hana nyang menyeleweng. Hana nyang salah. Leubeh yo keu nuraka ulama-ulama geutanyoe nyang awai ketimbang ureuëng-ureuëng lagée nyoe. Nyang menjadi aneh bak geutanyoe, trok aneuk manyak keumarin sore, meudaweuet gohlom tho, iteujeuet peukafé ulama-ulama awai. Iteujeuet peusesat Abu Kiai, ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe nyang peureulée tameusaho uroe nyoe untuk tabicara ata nyoe. Geutanyoe kon mualaf teuntang agama. Kon mualaf geutanyoe. Nyang keujeuet bék ban trok sidroe dua ureuëng na meugambe bu batala ai. Na janggot ubé-bé sangé kaya peusalah geutanyoe. Piôh, piôh. Piôh. Hamba Allah yang berbahagia, apabila ata nyoe tapeubiyeu, ukeue pertumpahan darah akan terjadi di Aceh. Maka tanyoe hana jeuet tapeubiyeu. Ulôn tuan mengucapkan terima kasih kepada teungku-teungku mandum bansigom Aceh. Ka padub-padub uroe nyang ka likot, lôn teupeue na nyang peubloe manok. Mudah-mudahan hana lôn peubloe manok marom. Di Kuala Simpang na nyang peubloe kaméng, karena jiôh ngon Kutaraja. Demi untuk geujak keunoe untuk geupeutheun Ahlussunnah wal Jamaah. Allahu Akbar. Hamba Allah mandum, na ureuëng jak beupaké geutanyoe ngon Abu Tumin. Aneuk manyak Aceh barô seupôt jak pham-pham haba ulama. Meulah tan jipeubuet. Kaya bah Abu Tumin hanjeuet tron keunoe. Ka ruta-ruta ka hai dagu pham haba teungku meukée hai pike. Ka nyang mé-mé Abu Tumin. Abu Tumin nyan Abu kamoe, kon Abu kah. Walaupun kah pih Abu, kadang cit meutamah Lahab, Abu Lahab. Bèk ka peubloe-bloe nan Teungku. Kamoe nyoe adalah aneuk ulama. Siôn duroh bulèe ulama nyawöng kamoe. Jadi, geutanyoe meusaho Teungku nyoe. Nyoe watèe. Lagèe nyoe lé peumeurintah Aceh geubuka pintoe selebar-lebarnya keupada paham-paham sesat di Aceh. Kon meupintoe geubuka. Pageue-pageue geubloe nyang makan tamong. Jeuet-jeuet nila geupeugah bintéh-bintéh geuleuem nyang mangat tamong kaplat dong keunoe. Sang-sang bangka meujubah, ka meubajèe putéh, ka hebat that. Padahai awak kami nyata di Arab. Allahu Akbar! Jadi, geutanyoe meumandum teungku-teungku bèk teupeungaroh. Ada ilong nyoe maka sôk bajèe jubah. Maka palek surban, masalah malém meurangkasoe jeuet. Palak keuhai ku sang-sang jeuet, ka jeuet cit. Han jeuet tapeubri lé Teungku. Han jeuet tapeubri lé. Peumuda Aceh bèk lé teungeut. Beudôh, beudôh seumiké nyoe. Geutanyoe hana ureueng, kon ureueng layo. Teungku Syekh Abdul Rauf. Igob itusoe soe Syekh Abdul Rauf. Ureueng Aceh sendiri hana tusoe. Ijak lôn awak Syiah pih hana that tusoe soe Syekh Abdul Rauf. Walaupun boh lam Universitas Syiah Kuala, Syiah Kuala hana turi jih. Ka mada ngon boh-boh na. Igob nyoe hargai nyoe. Syekh Muhammad Daud Al-Fatani 2 thon beu inoe. Ureueng Padang ipat rumoh peugöt. Geujak trok siminggu geudong jinoe. Di geutanyoe ka mada-mada ngon boh nan Syiah Kuala, nyan peusiré ureueng jak bak Syiah Kuala lom. Nyang keujeuet tapeugah acara bak Syiah Kuala nyang sempurna siré nyoe. Ha, ipeugah siré, ka siré, ka siré. Oh, siré. Ureueng pajoh, meunyoe ureueng pajoh boh meriah han siré, han siré. Pane siré pajoh boh meriah, nyang siré mungkin pajoh boh meumplam. Jadi awak nyoe inoe hana turi teuh majum teuh kaméng. Hana turi lé bansa Aceh. Atas nama itam meubuliet-buliet, kaméng kira maju nyoe ka bahaya nyoe. Hana geuturi lé ureueng Aceh inoe teuh keumong teuh teumbon. Atas nama badan na mubé droe peulakén, keumong-keumong kira teumbon. Meunan cit hana turi lé agama. Sang-sang bang kaji hafai Quran 30 juz ka hebat that. Hafai Quran nyan kon ileumèe, hafai Quran nyan ibadat. Ureueng nyang lheueh hafai Quran tuwoe dosa besar. Pasék, hanjeuet keu wali nikah. Aneuk mayah meutiti pusat barô jeuet hafai Quran lhèe juz, ka peuék bahu. Bak siuroe lôn tuwöng ngon Abu Tumin. Neupeugah lé Abu Tumin, ka that aneh kaya Aceh nyoe. Bah, bèk ilèe ureueng jameun keubeue, aneuk-aneuk keubeue, meunyoe na keubeue taré enda, nyan isé laju. Jiweue nyoe na keubeue taré enda, nyan isé hai keujeuet dong. Teutapi ureueng inoe, aneuk mayah baroesa ié na ulama, bé raya ulama ikot, iho-ho aju ilmu. Meubiôh tanyoe. Ka gadôh adab. Nyoe adab jameun kon ureueng Aceh meuadab. Keubeue-keubeue meuadab. Cit lawét nyoe nyang ka gadôh adab nyoe. Jadi nyoe hanjeuet lé tapeubiyeu. Hanjeuet peubiyeu lé. Iban na buat nunggu teman. Jawaban tu. Dumpeue tapeugah. Ibu bloe tabloe. Ibu bloe. Peue peureulèe jih? Bayeue cash, bayeue kredit, dumpeue siap. Hai ka lôn peugah keu ureueng Aceh, ureueng bahô. Jameun masa Beulanda geupeugah, kuta lam tuba waja keupageue, kuta lam kabeue pintoe lam tanoh. Meunyoe di teungoh Beulanda peue ngon tusoe lé takéh bak jeumoh. Nyoe hana lé Beulanda. Meunyoe di teungoh Wahabi dan Syiah ukeue ngon busoe leuet talantak bak jeumoh. Jadi lôn tuan rasa ngon mantong, nyoe tuan alé. Hana lé su. Susah bak pike ka lôn sunah susu kadang. Ha, silakée meuah, kadang-kadang droe nyang trok keunoe hana nyaman. Kadang-kadang na nyang manoe tabarok-barok, neukira tayamum nyoe.